Leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal-aɣ nettkemmil tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. D tabrat n lxir i ɣ-d-yusan sɣur Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ. Tabrat i kunwi. Ihi mazal nettkemmil deg wayen yeɛnan liman. Abrid-agi ad aɣ-d-yesɣer Sidi Ṛebbi f wayen yeɛnan liman d lfayda yellan deg-s. D ayen ara nwali. Mi ara nelli taktabt dayem aql-aɣ deg Iɛebraniyen, ay ntabaɛ, dagi deg ixef 11, di tseddart tamezwarut ar tis 4. Ihi atan amek yura. Yenna, d liman d lettkal iṣeḥḥan, isi leḥwayeǧ-agi akk merra ay nessaram i ten-neɛqel. Voilà, d liman iṣeḥḥan. Yenna, d liman i s-nesɛa ttbut, ayen akken ur nwala ara d ṣṣeḥ yella. Liman, deg mi i t-sɛan yimezwura, s-yes i tella fell-asen cchada lɛali. Ikemmel yura. Yenna, d liman i si neẓra ddunit tettwaxleq s wawal n Ṛebbi. S wakken ayen akka ay nettwali yexdem s leḥwayeǧ ur nettwali ara. Ikemmel yenna, s liman i yeddem Habil, i iqeddem Habil i Ṛebbi asfel yifen asfel n Kahin. S liman yesɛa, i si i d-iḍḥa d aḥeqqi. Ṛebbi iqbel-d lweɛda-ines. Ihi liman yesɛa, d winna i si mazal ihedder ar ass-a, yeɛni Habil, mazal-it ihedder ar ass-a, xas akken netta yemmut, ulac-it. Dagi imeslay-aɣ-d, am akka d-nesla ɣef liman. Ma yella ulac liman, ur nezmir ara ad nili, yeɛni, nezmer ad nɛic di ddunit mebla liman. Ad ileḥḥu bnadem am win akkenni ur nesɛi ara ula d aqerru. Twalaḍ? Yenna d liman i si neẓra ayen akken ur nwala ara s tiṭ-nneɣ, meɛna d ṣṣeḥ yella. Ma yexḍa liman, ur nezmir ara ad t-nwali. I dagi ara nefhem belli llant wallen i nesɛa deg uqerruy-nneɣ nettwali yes-s kul lḥaǧa, meɛna llant wallen i nesɛa deg wul-nneɣ, sdaxel n terwiḥt-nneɣ, sdaxel allen n liman, i si nettwali ayen akken ur zmirent ad t-walint wallen-nneɣ nekni. Yenna yes-s i nettwali. Yenna s liman, s liman-agi ay nesɛa ttbut belli ddunit tettwaxleq s wawal n Sidi Ṛebbi. Wagi d ayen ur nwala ara. Meɛna liman ay nesɛa belli nesɛa ttbut belli ddunit kulci ayen yexleq Sidi Ṛebbi, ixleq-it s wawal-is. Twalaḍ? Ikemmel yenna s liman imezwura yes i tella ccahada lɛali fell-asen. Acu n ccahada-agi lɛali i yellan fell-asen? Imezwura deg-sen ula d lanbeyya iqedsen. Ayen akk i s-icaren s lweḥyi n Sidi Ṛebbi, iɛedda, yeḍra, meɛna nutni ur t-walan ara, ur as-ḥdiren ara. Meɛna kulci walan-t s liman, imi sɛan laman di Sidi Ṛebbi, ayen i asen-d-iweḥḥa ad iḍru, walan-t am wakken yeḍra zdat-sen. Nekni ass-a aql-aɣ nwala-t belli yeḍra wayen i s-icaren imezwura, imezwura-nneɣ kamel. Ɣef akka ikemmel yenna, d liman i si neẓra ddunit d ṣṣeḥ tettwaxleq s wawal n Sidi Ṛebbi. Ma teɣreḍ taktabt iqedsen di laṣel n ddunit, ad tafeḍ Sidi Ṛebbi asmi yexleq ddunit, ur d-yeddim ara amenqer s tefḍist ad isemmer, akken ad yebnu. Meɛna mi d-yenna awal, lḥaǧa-nni yebɣa ad d-tili, lḥaǧa-nni tella-d. Yenna s wawal-is i yenṭeq, ad d-tili lqaɛa d igenwan, llan-d. Ad yili waggur d yitran, aggur d yitran, llan-d. Kulci ixleq-it s wawal. Meɛna awal-agi anwa wa? Acu n tezmert yellan deg wawal-agi n Sidi Ṛebbi? I si numen ass-a nekni. D wagi i neqqar a leḥbab-nneɣ ɛzizen, laman i si numen nekni d ayen yellan iṣeḥḥa. Awal-agi i si yettwaxleq kullec d acu-t? Awal-agi d netta ay d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ma teɣrem, ma tesɛam taktabt iqedsen, tzemrem ad teɣrem di Yuḥenna deg ixef amezwaru, ad twalim yers-d wakka. Win akken yellan d awal, twalaḍ? Win akken yellan d awal d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yenna awal-nni yella di Ṛebbi s yiman-is. Axaṭer Ṛebbi netta d wawal-is, mačči sin i yellan, meɛna yiwen. Win akken yellan d awal, yella di Sidi Ṛebbi, d netta s yiman-is i d Sidi Ṛebbi, i d Ṛebbi. Axaṭer d awal, awal-is. Awal-is d winna i d tazmert meqqren. D awal-is i nesɛa nekni liman ass-a. Inna s liman, dagi yewwi-d awal ɣef Habil. Inna s liman Habil i yefka asfel i Sidi Ṛebbi, yif asfel yefka Kahin. Wagi taḥkayt n Habil lakked Kahin, wagi d sin leɛbad imezwura i yexleq Sidi Ṛebbi. Yeɛni d arraw imezwura n Adem d Ḥewwa. Yiwen isem-is Kahin, wayeḍ isem-is Habil. Ihi fkan lweɛda i Sidi Ṛebbi i sin. Meɛna lweɛda asfel, d asfel i yefka Kahin, iqbel-it-id, ur t-id-iqbil ara Sidi Ṛebbi. Axaṭer d acu yefka? Ur yeɛdil ara m lweɛda yefka Habil. Habil ihi yesla i teḥkayt i as-d-ḥkan imawlan-is Adem d Ḥewwa. Asmi i llan di lǧennet, denben, s wakka ay d-qersen di Sidi Ṛebbi. S wakka ay d-ufan iman-nsen, ddnub yeǧǧa-ten d iɛeryanen kamel. Ddnub yeǧǧa-ten i wakken ad wexxren ɣef Sidi Ṛebbi. Ihi ḥkan taḥkayt-agi i dderya-nsen. Bla ccek, i Kahin lakked Habil. Ihi asmi i denben, d acu i yexdem Sidi Ṛebbi? Xaṭer yufa-ten-id ɛeryan. Yeddem-d, yezla izimer, ass-nni merra ay neɣlen idammen imezwura di ddunit. Yezla izimer, isers-asen llebsa izimer-nni, amlus izimer. Axaṭer d acu i xedmen? Ddmen-d, cudden afriwen n tneqlet, xaḍen-ten d llebsa. Sidi Ṛebbi iwala akken, yenna mačči d ayagi ara ken-iṣṣren. Afriwen n tneqlet, am wakken ad nini, nekkni d lefɛayel-nneɣ, yeɛni nebɣa ad nsellek iman-nneɣ s lefɛayel-nneɣ, s wayen i nezmer ad t-nexdem. Meɛna Sidi Ṛebbi yeddem-d yezla izimer, isers-asen amlus-nni izimer, d winna ay ten-iṣṣren. Ihi ḥkan taḥkayt-agi i dderya-nsen. Dagi ad nwali di zzman aqdim, deg wasmi texleq ddunit, leslak yusa-d i yimdanen, tuṣṣra tusa-d i yimdanen s idammen ineɣlen. Tinna d ttebcira merra ay d-ijebden armi i d-tekcem, armi i d-yekcem Lmasiḥ Sidna Ɛisa, teḍra ttebcira-agi akken ilaq. Ihi asmi Habil, sin warraw-agi imezwura, netta Habil d Kahin, sin warraw-agi imezwura n Adem d Ḥewwa. Ihi Habil yecfa ɣef teḥkayt i s-d-ḥkan imawlan-is. Bla ccek, ulac ansi ad tt-id-yejbed, d nutni i s-yeḥkan amek i ten-iṣṣer Sidi Ṛebbi. Yeddem izla izimer. Habil asmi yebɣa ad yefk lweɛda i Sidi Ṛebbi, acu yexdem? Yeddem-d izimer di tqeḍɛit-is, yezla-t, yefka-t d asfel i Sidi Ṛebbi. Yeɛni yesmekti-d i Sidi Ṛebbi, ini-as, am wakken as-yini a Sidi Ṛebbi, armi tesneɣleḍ idammen i aɣ-teṣṣreḍ, i aɣ-tefkiḍ d acu i aɣ-iṣṣren, i yeffren leɛyub-nneɣ, axaṭer ddnub ittsemma d leɛyub imeqqranen. Ihi yefka izimer i Sidi Ṛebbi d asfel. Lweɛda-agi yefka teɛǧeb-as aṭas i Sidi Ṛebbi, iqbel-itt-id. D wagi i t-yenna wayen akka yuran deg Iɛebraniyen, yenna lweɛda yefka Habil i Sidi Ṛebbi, yefreḥ yes-s, s wakka i mazal-it yedder, xas akken yemmut mazal-it yedder, axaṭer mazal ameslay fell-as. Meɛna gma-s Kahin, ula d netta yefka lweɛda i Ṛebbi. Acu yefka? Ur yumin ara d acu i s-d-nnan imawlan-is. Ur yumin ara d acu yexdem Sidi Ṛebbi i d-yefkan tuṣṣra i baba-s d yemma-s i Adem d Ḥewwa, belli d idammen izimer i yenneɣlen i wakken isers-asen llebsa i ten-iṣṣren. Kahin ur yumin ara. Inna wigi merra d timucuha. Netta yeddem-d lxeḍra, yeddem-d, iruḥ ar tebḥirt-is, yeddem-d lfakya, yeddem-d akk ayen yezreɛ netta, ayen yexdem deg wakal-is, axaṭer d afellaḥ. Inna ad as-fkeɣ ayen lɛali i Sidi Ṛebbi. Ittsemma ad as-yefk ayen yexdem netta d lefɛayel. Sidi Ṛebbi ur yeqbil ara lweɛda-s. Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, tagi d ttebcira i ɣ-d-yettunefken i nekni. Lweɛda yefka Habil d lweɛda yefka Kahin d sin n leǧnas n ddunit kamel. Llan wid yebɣan ad d-ḥellin leslak, ad s-ɛeǧben i Ṛebbi s lefɛayel-nsen, s wayen i zemren ad t-xedmen. Llan wid ifehmen belli leslak yusa-d s idammen ineɣlen. Tuṣṣra tusa-d s idammen ineɣlen. Izimer amezwaru nneɣlen idammen-is, i s issers Sidi Ṛebbi imdanen. Dagi tura i d-newwi liman, liman iṣeḥḥan, d acu n lfayda yesɛa. Ma d win ur nesɛi ara liman, yettarra liman, yettarra-t deg yiman-is, mačči di Sidi Ṛebbi. Ihi ayen akk ara yexdem ur meqbul ara. Kahin, lweɛda-ines ur meqbulet ara. Axaṭer d ayen yexdem ufus-is, d ayen yexdem ufus-is i yebɣa ad t-yefk d lweɛda i Ṛebbi, u yerna yessarem Ṛebbi ad yefreḥ yes. Nekni daɣen netta akka ar ass-a, ar azekka, mazal, mazal lɣaci iǧeɛlen ad s-ɛeǧben i Sidi Ṛebbi s wayen i zemren ad xedmen. Ad s-ɛeǧben ad ẓẓallen, ad seddqen, ad ɛeccren, ad xedmen lxir, ad xedmen lxir d ameqqran. Meɛna lxir, Sidi Ṛebbi ur t-yeqbil ara ma ixdem-it bnadem s wul yeččuren d ddnub. Yeɛni ad s-ncečč i Sidi Ṛebbi ayen iwesxen? Ur t-iqebbel ara. Meɛna Habil yefka lweɛda, yezla izimer, yefka-t i Sidi Ṛebbi. Yesmekti-as-d i Sidi Ṛebbi, meḥsub am wakken yenna-as: "Fehmeɣ ya Sidi Ṛebbi amek i d-yusa leslak. Fehmeɣ ya Sidi Ṛebbi amek i d-tefkiḍ tuṣṣra ɣer ddunit, yeɛni teṣṣreḍ ddnubat-nneɣ i wakken ad nezmer ad nuɣal ɣur-k." Yenna-as: "Fehmeɣ. D izimer ay tezliḍ, d idammen ay yenneɣlen." Yeɛni yesmekti-d belli ulac leslak mebla ma nneɣlen idammen, yeɛni lexlaṣ n ddnub d lmut. Ttebcira-agi teffeɣ di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D netta i d izimer n Sidi Ṛebbi. Wagi tura ad naf, wagi ma t-nɣer di Linǧil n Lmasiḥ, yella Yeḥya Aɣeṭṭas. D netta i d amezwaru, d netta i isersen aḍar di Lɛahd Aqdim, aḍar di Lɛahd Ajdid. Twalaḍ? Mi d-ikcem ɣer ddunit, ula d Lmasiḥ ikcem-d 6 wagguren mbeɛd. Meɛna Yeḥya Aɣeṭṭas asmi iwala Lmasiḥ tikkelt tamezwarut, ur d-yenni ara, yesneɛt-it i lɣaci akka s ufus-is, ur asen-yenni ara atan Sidna Ɛisa, neɣ atan Lmasiḥ. Meɛna yenna-yasen atan izimer n Ṛebbi, d wa i d izimer n Ṛebbi. D wa i d izimer n Ṛebbi i s-ittwaɛfan ddnubat n ddunit. Twalaḍ? S wakka i teḍra ttebcira-agi, d lweɛda-agi yefka Habil i Sidi Ṛebbi, d lweɛda yefka Kahin. Meɛna lweɛda yefka Kahin, Sidi Ṛebbi ur tt-iqbil ara. D acu i yeḍran syin ɣer zdat? Dinna i d-tebda lgirra tamezwarut yekkren di ddunit kamel. Kahin inɣa gma-s Habil. Axaṭer acuɣer? Axaṭer Ṛebbi ur d-iqbil ara lweɛda-s. Yefka i Ṛebbi lxedma yexdem ufus-is. Lxedma yexdem ufus-is ur tt-iqbil ara Sidi Ṛebbi. Ayen akk ara yexdem ufus-nneɣ ur t-iqbil ara Sidi Ṛebbi ma nexdem-it s wul yeččuren d ddnub. S wul ur issared ara idammen izimer yemmezlen. S wul i ur issared ara Sidna Ɛisa s idammen-is. Axaṭer ixelleṣ, yeṭṭef amkan-nneɣ. Di lɛawed d nekkni ara tessedrem lmut i dayem, yefka iman-is netta tessedrem-it lmut. Meɛna netta imi d awal yellan di Sidi Ṛebbi, d bab n tezmert yeqwan, innuɣ di lmut. Innuɣ di lmut, yeɣleb-itt. S wakka i aɣ-d-yewwi tudert. Kahin, d netta i yenɣan gma-s ass-a amezwaru. Dagi tura, ad twehmeḍ, ma nhedder ɣef tagmat. Yeɛni ma d-nini tagmat, lmeɛna-ines d atmaten. Akini wagi d atmaten. Kahin d Habil d atmaten i llan. Meɛna amek i d atmaten? Atmaten yiwen inɣa wayeḍ. Ulac atmaten, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma mačči d dderya n Sidi Ṛebbi, d igad iɛawden lulen-d. Ɛawden lulen-d di Sidi Ṛebbi, s wakka ay myeɛqalen d atmaten. Neɣ ma ulac, d iɛdawen ay llan. Lweɛda yefka Habil, yefreḥ yis Sidi Ṛebbi. Axaṭer ad d-teqqim, ɣef akka i yenna, yeqqim-d mazal ar ass-a yettmeslay. Mazal ar ass-a yettmeslay. Mazal ar ass-a, axaṭer ttebcira-nni truḥ-d, tzegger-d leqrun d leqrun, tewweḍ-d ɣer Sidna Ɛisa. Yefkan iman-is d asfel. Twalaḍ? Lfayda tameqqrant i yesɛa liman, ulac, ulac nnig-s. I yesɛa liman. Ad naf nnbi Icɛaya yenṭeq, ula d netta, nnbi Icɛaya ihedder s tmedyazt. Yenna Ṛebbi, bab n lemḥellat, Ihegga-yasen, twalaḍ, ihegga-yasen igduden. Ihegga tissit d lmaklat deg udrar-ines iqedsen. Yenna-yak dinna leḥjab yettwakkes-as. Ɣef leǧnas tekkes tduli, lmut yemḥa-tt i kul ass. Wagi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Twalaḍ, lmut yemḥa-tt i kul ass, yesfeḍ i wudem imeṭṭi. Wagi d nnbi Icɛaya iɛacen sebɛa leqrun qbel ad d-ikcem Lmasiḥ. Iwala ttebcira-agi acḥal i tṣeḥḥa. Acḥal i yesɛa lfayda liman, liman ma nesɛa-t di Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Ma nesɛa-t di Sidi Ṛebbi. Ad s-nefk ul-nneɣ, ad aɣ-yessired di ddnub d leɛyub, akken lxir ara nexdem merra ad yili iqbel-it. Axaṭer s wul zeddigen, s wul issarden, mačči d nekni, d afus-nneɣ, mačči s yiman-nneɣ, meɛna d afus-is netta i t-issarden ddnub-nneɣ, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal ad nkemmel d wa nkemmel di lamer-agi n liman. Ihi di sya ar yimir, nnuba d-iteddun, ǧǧiɣ-ken di lehna n Lmasiḥ, ar tufat.